Ha jañeime jeýma oñondivekuéra ko árape ikatu hag̃uáicha jajepy'amongetami en la historia de Adán y Eva ha ifamiliarekuéra. Ha ko árape che añe'ẽsemi nendive pe capítulo 4 de Génesis-pe. Upépengo oĩma la historia de Caín y Abel. Ha peikuaáiko mba'épa he'i la Ñandejára ñe'ẽve la ikasokuérare. He'i ñandéve ko'ápe Adán oñeno hembireko Eva ndive. Ha hyeguasu ha imemby kuimba'e ha he'i, Ñandejára che pytyvõgui che memby kuimba'e. Upéva rehe ombohéra Caín. Ha upéi imemby kuimba'e jey ha ombohéra Abel. Abel, Abélgui oiko ovecha rerekua ha Caíngui katu oiko ñemitỹhára. Cada uno odecidi distinta profesión. Solo que og̃uahẽ peteĩ día ha Ñandejára py he'íma kuri Adán ha Évape peẽ peñeme'ẽ ramo de cuenta pejavyha, peẽ peñemboja hag̃ua che rendápe pejúta peteĩ ovechami reve. Ha mba'e ojehu Caín ha Abélpe? Caín oñemitỹ ha og̃uahẽ la ára oho hag̃ua opresenta la sakrifísio Ñandejárape. Ha ojee Caín ogueraha la hi'yvakuéra, la iplantasionkuéra frúta. Eñeimahinamína ha'e ogueraha sandía, zapallo, naranja, piña, de todos los frutos vy'apópe ogueraha ha'e la ñande Creador-pe g̃uarã la umi hy'ái repykue. Ha Caín oñemboja amo ha upéi og̃uahẽ avei Abel. Ha Abel ogueru jyva'e peteĩ ovecha ra'yrusu de un áño iporã umi kyravéa, umi iporãvéa. Ha upéi ou mba'e ojapo Abel? Ou ojajurakytĩ osakrifika pe ovecha. Ha Caín ndikatúi ojuka mba'eve, pórke ha'e ogueru la isandía, la imerõ, ogueru la isapállo, ha upéva ndikatúi. Ñandejárape ojerure kuri peteĩ animál inosénte. Ha peikuaápa ko'ápe ojehujeýma la ótro provléma hypy'ũva. La Ñandejára Ñe'ẽ ñande jaipokase péva akãrasyrãnte voi, che angirũ. Ko'ápe oñepyrũ va'ekue la salvación por la fe ha salvación por las obras. Caín ojesalvase hy'ái repykue rupi. Ha Abel orrekonose ha he'i, No, Ñandejára ojerure ovecha, che ovecha agueru chupe. Ha upéva la ovaléva che angirũ, pe Ñandejára he'ihaichaite ñande jejapo. La salvación por la obra ningo ndaipóri, porque la obra ojapopáma Jesucristo, la ñande rayhupápe. Upévare ñande jajapóntema la Ñandejára ojerureháicha ñandéve ko iñe'ẽme. Ha he'i Ñandejára opyta hague ovy'aiterei oagrada chupe he'i la Abel ojapo hague la ha'e he'i haguéicha. Ha nomañái tesa rorýpe la Caín rembiapokue. Ha upeakue ipochy Caín la iñermano kóntrape al púnto ke ojuka iñermánope. La rrelihión fálsango péicha ojapo, opersegi hapichápe pe ojapóvape mba'e porã, upévape opersegi. Péa la rrelihión héra hína la oasepta la salvasión por las obras. Ñandéko Jesucristo el verdadero Cordero rupi jahupytýta pe tekove ijapyra'ỹva. Aníke che angirũ ojepy'apýti jajapónte la Ñandejára ñe'ẽme he'iháicha ha upéicha rupi ñande jaguerekóta suceso ko yvy ape ári. Jajepy'amongeta hína ko'ã ko'ã mba'ére che angirũ. Aníkena ndéve ojehúti la ojehu va'ekue la Caínpe. Jajapónte pe Abel ojapo haguéicha pe Ñandejára ojerurehaichaite ñandéve. Ñandejára tanderosa ko'ápe che angirũ.